Ravguangc hymdaihmei sw kan di o. Sei RBCC Centre Church, Imphal, Men Society leaders nunc rui na laeng liang kathumhmei swmei soccer tournament khou guanglouna bammei mei mathiumei na ta Khrista zanc khou kadanmei akhatni thuanc kumei daw e. Seikum tuang theme, Always Lead, kaganv kathuicna saengzaymei sw o twna phuaklou lana ta kei bammei tuang tournament ha katuang thukmei tamhmei thu ball sana lana ngammei twmei tiramh mak nga, pu kaguayna ta syang thaumei, katuang katuang responsibility kalun tithayloumei tuang akhat sw da kho. Church kathuicna pu guay kariu lana aniu tuang society kasiamh khang twmei khou samraeng swlou kamei tuang mung e. Always lead tw bammei tuang latkaeng ha howloumei kang khou, alungning khou ning patmei ha, Men are traditionally gifted leaders. Gaanvmei twmei kaguay ha aniu hei zauc kei bu ki leaders akhat sw khang lungcguang kamei tuang lulung tei phaeng how e. Historically, culturally, religiously, mei tuang area kathumh hei zaumei kang khou aniu hei gaanvmei hei nang rui kahaw mak bam ni, kahaw mak bam ni, nang hei meic hu patna lead sw ni bam ni, swzih bam ni, aniu meic guayna ha Ravguangc rui tiilou tang kamei leaders akhat swmei tuang kaipat tei aniu khou nai e. Kummei tui tha, sei hei aniu tuang kaikhunc, aniu tuang society, aniu tuang phuamling, mei khou hei aniu tuang role akhat akhat naina tagutna bammei khou ha, kaipouc sw khang, saengzaypouc sw khang tiilouna bammei khou hei aniu thei thangc gaanv zu ta ai rui zayna bam cho twmei tei aniu thay mak bam nuh e. Gaanv phay mak bam nuh e, gaanv ringu rui charuk mak bam nuh e. Kummei ki nang now khang gaanvmei swmei nang hei leaders de. Nang na khang gaanvmei swmei nang hei leaders de. Nang tuang tampy khou, tampy pou swmei akhat swna nang hei leaders de. Nang bangc khou now na kaguay hei bam e. Kummei tui di thu, ai leaders khat swna tukumhmei thiak khou nthuihna zay khou tu twmei zauminna zauc guang bi ganv khou quality naimei khou tei aniu gayna focus swna tagut e ki, sei ai rui nangniw khou salou nimei thu, be a good communicator. Leaders khat sw e tu thu, communicate sw suimei maansei khat sw. Nang tuang vision, nang tuang lungning ta, nang kai kaikhunc khang naimei tei communicate sw sui khang, nang tuang tampy ta akumhmei thiak khou lung khang sw khou tu twna nang rui karam bammei, kakhan bammei tei nang now khou, nang na khou communicate sw suilou khang. Good communicator ha leaders akhat swmei khou nthukmei akhat e. Ai rui zian e tw bam puni, aram zian tei, anow ta zianna bammei, ana ta zianna bammei ta communicate sw suimei rap twmei kan khou ha, miscommunicate sw rap twmei kan khou hei, bahap ta makmei tuang misunderstanding ha khou nung. Kumna aram zian ha, ana ta ai nang ta zian e, anow ta ai nang ta zian e twmei ha, nang tuang lungning khou naimei ta, nang mik rui, nang taanv rui, nang lat sa rui communicate sw khang kage nai, tithaylou khang kage nai. Lat sa heimei na rui ramh mak bam pu de. Kummei ki aniu tuang mikkhwan rui nganvna, ai rui nang ta zian e, nang ta thuk e, nang ta kadan e twmei ha aniu communicate sw ngam e. Sei hei, twna ganv, khat le khat ta, meic pang khou dungc kariuna bammei khou ta, kazanc guang than mak bam sini, katuang phone number na nei mak bam sini, kamei hei gaanvmei guay rui ata zauc bam de, tumei khat swna gaanv guay ta ani zauc bam de. Tiki karam zauc hei bai e, ai rui kata zauc bammei ni bai e twmei ha. Akumh khou ruina meic pang khou ruina meicpu hei ata taleina kahawmei lan de, meicpui hei ata taleina kahawmei lan de twmei hei kumna thay tuang tu the tha. Aniu tuang eye contact khou ruina, aniu tuang facial expression khou ruina, kamei ata nguimei e twmei hei how pat nuang de. Kumna sei gaanvmei khat swna, Ravguangc rui aniu khou tiilou tang kamei tuang leaders khat swmei tuang lulung khou ta, aniu kaikhunc khou aniu tuang lungning swn tei communicate sw sui khang kage nai. Communicator gaymei sw mak ge tui tha, leaders gaymei tabui nungc sana sw ngam mak ge. Sei tampy pou swna communicator gaymei khat tei swlou o twmei hei sa ni e. Kaneimei khou, aniu rui kumhmei thiak khou leaders swna, aniu tuang kaikhunc ta, aniu now ta, aniu nac nunc ta, sam masamei kang khou aniu tuang kandih launa nai. Ai rui zay bammei kandih nai, Hindi khou sa the atuang dunia nai. Atuang dunia by force khou ruina zaymei tei ramh mana, with love, aniu zianmei khou kaniw ta dominate sw tui tha, aniu ruina zay suina zay ngam puni. Kummei tei tu tumei lungning khou khang suang, gaanv tau hei, na nunc tuang lungning khou khang suang, gaanvmei nunc tuang lungning khou zianmei hei suangliam pat khang kage nai, overflow sw khang kage nai. Nang leaders khat swna gaymei tuang communicator sw tho, hei ru khou, nang lungning khou nang kai kaikhunc ta nang rui sinbin ni bammei tuang thiak khou ta, nang zianmei ruina dominate sw tio kummei tui tha, nang thei khou lay sameina, nang ta follow swna tatna bammei maansei nunc kaguay ta pian puni, kalung mak puni, nang latpiu puni, nang rui samei twn tei gut puni. Zianmei naimei twn ta rih ngammei nai e, zianmei naimei twn tei zauckauhmei nai e. Na sei guangna bammei pu kaguayna, aniu kaguay ha, leader sw ni ni, swzih ni, position la ni ni, lazih ni, aniu ha history ruina, culture ruina, akhatni ravchap ruina, aniu tei hei leaders khang tiilou tang the. Hei zaeng ruina, gaymei communicator sw o, hei zaeng ruina, nang tuang tampy, nang tuang kandih launa, nang bangc khou, nang ta phaeng zauna bammei, atuang leaders nai kan zauna bammei guay ti hei, zianmei ruina sinbinloumei, meic kumhmei gaymei nunc swlou o twna. Sei mi tuang closing ceremony tuang exhortation tuang khuang ganv, meic guayna ta Ravguangc zanc khou ruina katiuloumei tuang e, mi tuang latkaeng hei munlouna, gayranmei kandih kasiamh thau kho twna karianmei tuang the, Jisu zanc hymdaihmei sw diu. Amen.